Bonzour tou dimoun. Premyerman, mon a remersye zot pour vini, pour reponn nou lapel pour nou fer sa press conference. Avek mwan, nou annan plizyer minis ki ti ek mwan Lenn. E nou ti le donn zot en apersi lo kwa ki'n arive egzakteman Lenn, akoz i ti neseser annan sa vizit e ki bann rezilta. Premyerman, i tre malere ki pandan sa dernyen 5 an, i napa okenn korperasyon aktiv ant gouvernman Lenn e gouvernman Sesel. E nou, nou panse ki sa in kapab kout nou en kantite an term devlopman. So, priyorite mon gouvernman sete pour retabli sa relasyon o pli vit posib. E se pour sa rezon ki nou ti tonm dakor avek Lenn ki en vizit ofisyel i ganny fer, avek bi pour nou tonm dakor lo plizyer aspe kot Lenn i kapab ed Sesel avek son devlopman. Nou'n siny an tou set memorandum, i konsern transformasyon digital, ki parey zot konnen nou'n met sa dan nou manifesto konman enn bann keksoz ki bezwen arive pour nou ariv lo sa lot letap devlopman ki nou ti a voudre fer. I annan korperasyon dan domenn lasante, e sa i osi enkli konstriksyon en lopital nef e lesanz bann experts ant sa de pei. I annan vizit ki nou'n fer dan serten lopital. E i annan lagreman ki nou'n preski tonm dakor avek serten lopital pour annan lesanz e training pour nou bann dokter kapab devlop zot lekor. Pour bann civil servants osi tou, Lenn in dakor ki nou pou swa zot anmenn bann expert isi, ouswa nou al kot zot lekol pour ladministrasyon piblik, pour ki nou konpetans dan ladministrasyon gouvernman, sirtou pour bann dimoun ki dan bann pozisyon o, i ava vin a en oter, me osi ava annan konformite dan delivery. Lo baz maritim, parey zot konn tre byen, Lenn ek Sesel i de zil, de pei Losean Endyen. Nou pozisyon ekstrememan stratezik, petet akoz bokou dimoun pe rode ki lentere Lenn dan Sesel, se akoz nou dan milye Losean Endyen, me osi nou annan bann zil ki dan Southwest Indian Ocean. Par egzanp, Assomption, Aldabra, e sa bann zil i ekstrememan stratezik akoz se sa larout, la menm la obor kot Kanal Mozanbik, kot laplipar bann trade i pase enn. Me an menm tan, i ariv en kantite bann aktivite ilegal, par egzanp, drog, lapes, trafik imen. E malerezman, pour le moman, nou napa kapasite pour nou patrol sa bout rezyon nou pei. Kot en kantite keksoz i arive, bann Malgas i vini, zot kanpe la, zot fer tou bann lezot keksoz. So, nou'n tonm dakor pour annan en korperasyon maritim. E sa i pran, premyerman, nou'n zwenn sa ki zot apel the Colombo Security Conclave, ki enkli Lenn, Sri Lanka ek enn de lezot pei, ki permet nou pour rod zot lasistans dan lenstans kot nou bezwen deal ek en sitiasyon ki an deor nou kapasite. Dezyenmman, nou'n tonm dakor pour nou konstri en baz Coast Guard Assomption, e sa pou ganny siporte par gouvernman Sesel, me osi gouvernman Lenn. I enportan ki mon dir ki sa pou en baz Coast Guard e non pa en baz militer pour Lenn. Ofet, sa issue baz militer i en keksoz ki pa'n ganny leve ditou, menm dan mon meeting avek Premye Minis Modi. E nou, nou kapab dir ozordi ki napa okenn sirkonstans ki pou annan en baz militer Lenn Assomption, ouswa lo okenn sa bann zil ki tonm dan group Aldabra. Kiltir ek lesanz lazenes osi, en keksoz nou'n tonm dakor lo la. E en lot lagreman ki nou'n sinyen, se sa ki nou apel food security. E basically, i annan bann konpannyen Lenn ki pou kapab provide STC avek manze a son pri, san okenn middleman. OK, ki pou fer ki laplipar bann komodite ki nou pou bezwen e ki enporte sorti Lenn, nou pou kapab ganny li a bann pri bokou pli bon marse ki ozordi nou pe peye. E STC in sinny en lagreman lo la avek sa konpannyen konsernen, e nou ekspekte dan 2, 3 mwan nou pou war en rediksyon sibstansyel dan bann komodite ki pe vann dan bann laboutik STC. Mon krwar sa an gro se bann lagreman ki nou'n tonm dakor lo la, me osi nou'n tonm dakor lo sa ki zot apel en package, zot apel sa en blended package, non? Ki konpri 125 milyon roupi, 125 milyon dolar an term loan e 50 milyon dolar an term grant. Grant savedir nou pa bezwen repeye. E toulede pou servi pou ed nou avek devlopman lakaz e lezot lenfrastriktir parey TVET, lopital nou ankor pe negosye si pou anndan sa ouswa an deor. E-mobility, petet apre Minis i ava koz lo e-mobility. I osi form parti sa transformasyon ki nou'n koz lo la dan nou manifesto. Si zot le, nou'n al avek en lobzektif pou fer sir ki nou kapab ganny sipor avek en pei zanmi pou nou enplimant bokou plizyer aspe nou manifesto. Fodre dir ki dan fer nou lekonomi vin rezilyan, diversifikasyon i enportan, i annan lekonomi ble, i annan digital economy, parey zot apel sa, me osi enportan se korperasyon bilateral. E Lenn i pa sel pei ki nou pou annan korperasyon bilateral a sa lanpler. Nou mazinen tre byento avek Lasin osi nou pou annan. E nou annan bann lezot pei ki nou deza annan bann korperasyon, parey korperasyon militer, tel ki Qatar osi, zot enterese pou envit nou pou annan bann devlopman, pou annan bann diskisyon parey ki pou ed nou avek devlopman nou pei. So, okenn kestyon? Baz koastal ki pou ganny konstri anba Assomption, eski ou annan apepre timeline kan konstriksyon i pou konmanse? Eski ou kapab konfirm avek nou lekel ki pou ansarz sa baz? Eski pou Lafors Defans Sesel ouswa Lenn pou annan en rol ladan? Non. Konstriksyon i kapab konmans nenport ki ler e i pou konpletman anba komann Larme Sesel. OK, i pa vedir ki napa lezot Navy ki kapab pase petet pou refuel ouswa bann keksoz koumsa, ouswa servi sa baz pou fer serten loperasyon si i neseser. Me selman nou mazinen laplipar sitiasyon nou kapab kontrole nou menm nou, enn avek sa baz. Me an menm tan, apard ki bato, nou pou osi annan drones ki pou ganny servi pou sirveyans e posibleman osi kapab ganny servi dan bann aksyon militer. Se sa plan. E ozordi i enportan pou dir ki nou korperasyon avek Lenn an term militer i enn ki tre avanse. A sa moman ki nou pe koze la, nou annan PS Zoroaster ki laba pou refit e fer li recondition li, fer li vin nef ankor. Nou pe ganny nou plizyer sa ki zot apel bann troop carriers pou nou larme, ki Lenn in fini commit pou donn nou. So, i pou kontinyen sa korperasyon militer, me anba okenn sirkonstans, napa nanryen ki pou anba komann Endyen. Tou keksoz pou anba komann SDF. E byensir, lot kestyon osi, se ki pou arive avek sa proze lotel Assomption prezan? Proze lotel lo Assomption i en sitiasyon ki nou'n inherit, tre difisil, bokou pli konplike ki dimoun i krwar. E in ariv, sa lotel li menm li, son konstriksyon, mon'n al vizite, ti'n ariv en staz ase avanse. E i annan plizyer keksoz ki pa ti'n ganny fer, se pour sa rezon ki nou ti issue en stop notice pour ki i ganny respekte. E mon krwar nou ava esper rapor sa komisyon pour vwar akoz in ariv dan sa direksyon, ki rezon ki bann aspe EIA e lezot keksoz koumsa pa'n ganny respekte ditou. E ozordi avek en gouvernman pli serye ki'n met lipye ater, mon krwar UAE, pa UAE, Qatar in pare pour fer kantite rektifikasyon sirtou an sa ki konsern lanvironnman e biodiversite lo Assomption. Petet nou annan en komite, en task force anba direksyon Minis Jeremie, petet ou ti a donn nou en brief lo ki bor ou'n arive avek sa. Bonzour Prezidan, tou bann Minis ek tou bann manm lapres ki la. Bomaten, zis pour mwan elabor en pti gin an plis lo sa ki Prezidan ti pe koz lo la. Parey zot okouran, de semenn pase, nou ti fer en press conference pour nou donn en pti pe plis lenformasyon lo ki zistans ki nou'n arive an term travay sa task force ki'n ganny etabli e ki tonm anba mon portfolio, ki nou pe travay ansanm avek tou bann diferan lazans gouvernman ki enpli dan sa proze. E parey mon ti fer sorti, nou'n an diskisyon avek sa bann developers Qatari, parey Prezidan in dir, zot in fer en kantite zefor pour zot kapab redres en pe sa bann keksoz ki zot konnen ki zot pa ti ankor fer, espesyalman bann ki annan pour fer avek lanvironnman ek bann kondisyon ki ti'n ganny etabli depi letan ki zot ti pe fer sa EIA pour proze. En keksoz ki nou'n fer kler, se ki Sesel nou napa en rap sheet kot nou fer bann devlopman ki nou pa mentenir sa bann kondisyon, e alor i enportan ki zot fer sa bann mezir redres, e sa en keksoz ki zot in aksepte, e nou pe swiv sa de pre, e nou pe fer sir ki zot pou kapab progresivman tackle tou sa bann issues. Me louvraz nou task force, parey ki nou'n mentenir, i endepandan avek sa Commission of Inquiry ki osi ongoing. E sa i pou donn nou lenformasyon ki pou kapab ed gouvernman pour pran en desizyon final lo proze. Me selman i pou annan enn de bann keksoz ki pou happen over the next couple of months, ki pou allow the developer pour li fer en pe sa bann aksyon ki neseser. Mersi. Wi, natirelman, letan ki proze pou'n pare pour konmanse, Prezidan in endike ki sa i pou ganny gide par Sesel avek Lafors Coast Guard e Lafors Defans. E alor, i pou annan bann prosedir ki nou swiv pour fer sir ki zot osi zot mentenir bann lalwa e bann norm lanvironnmantal pour bann proze parey, e sa nou pou fer sir ki i pou al accordingly. Me selman sa de i pou de keksoz diferan. E alor se sa ki i enportan pour fer kler, ki pa pou neseser ki petet gouvernman i asize, i esper tou keksoz ki an relasyon avek devlopman lotel lo Assomption pour li kapab pran en desizyon lo whether or not i go ahead avek son Coast Guard base. Yeah. Sa vedir ase later pour fer en baz, en baz Coast Guard, sorry, avek en lotel lo Assomption. Natirelman. Kantite. Akoz even sa devlopman li menm, parey zot okouran, i pa en proporsyon sibstansyel siperfisi zil Assomption. Wi, Msye Prezidan, mon konnen ki, bonzour. Mon konnen ki ou'n eksplik en kantite keksoz konsernan sa zafer Assomption, me i annan komanter deor ki kontinyen persiste, ki dir pour dir be la zot in pran Assomption avek Arab, prezan zot pe vann avek Lenn. Eski ou kapab konfirm avek nou ki napa okenn lentere an partikilye ki Lenn in eksprim avek ou konsernan Assomption? Sa mon kapab konfirmen, dan okenn lenstans Lenn, dan pa en lenstans kot Lenn in demann Lasonpsyon pour pran retour, pour zot fer keksoz laba. Non. Me parey nou'n fer kler avek Lenn, se ki tou bann Navy, depi Ameriken, Angle, ki zot war zot dan en sitiasyon kot zot le vin refuel, akoz i pou osi annan en biznes ekonomik laba, en aktivite ekonomik, then nou, nou napa problenm. Me selman reste anba nou kontrol. Lenn li menm li pa ni menm koz lo poste okenn personnel militer laba. Tou bann solda ki pou baze Assomption i pou bann solda Seselwa. E nou pou annan nou en contingency laba, en contingent ki permanan, ler mon dir permanan, anba kontrol SDF, pour nou vey sa rezyon. OK, napa bann rimer ki nou pe al donn Lenn, Assomption pour ganny larzan. Sa i bann politik bon marse. Prezidan, ou'n donn bokou leksplikasyon, selman mon pa vreman ganny konpran ki benefis Lenn i gannyen dan sa bann lesanz. OK. E ki nou pran en stratezi, selman stratezi pour kwa anver Lenn? OK. Mon krwar sa en tre bon kestyon. Ou konnen, napa pei ki kapab devlope ozordi, pei sirtou groser Sesel, san relasyon bilateral. E tradisyonnelman, Lenn, Lasin, menm Kiba dan son prop fason, i bann pei ki'n ed nou dan nou devlopman. Petet ou ava demande, be ki lentere Lenn? Lentere Lenn se basically nou annan nou en Losean Endyen kot i annan lape, kot i annan kontrol lo bann aktivite ilegal, e pei ki pli byen plase stratezikman pour fer sir ki bann keksoz pa arive, se Sesel. Sesel, akoz son pozisyon stratezik, in toultan lo milye bann lager zeopolitik, ki swa avan ant Lamerik ek Larisi. Ozordi tou pei pe get Sesel, e nou, nou bezwen, dan sa kooperasyon, sa kolaborasyon, fer sir ki nou mentenir nou souvrennte. E nou pa war okenn problenm pour nou annan lagreman avek Lenn ek Lasin osi, petet sa lannen menm i ava annan lezot lanons. Me lenportan se ki nou pa pe vann nou souvrennte, nou reste an kontrol tou keksoz. E pour sa bann pei, i enportan ki zot kapab ganny akse avek en zirisdiksyon ki pou permet zot kapab kit sa losean i vas, safe e san okenn lenfliyans negativ. E ou'n anons de sif. Enn as en grant, enn as en loan. Sa loan kantite letan? OK, sa osi en tre bon kestyon. Akoz lenpresyon ki pe ganny donnen se ki sa 125 milyon dolar i en loan ki pou met en fardo lo nou debt to GDP ratio. I en loan ki pou ganny servi over 3 to 4 years. E aprezan i pou baze lo ceiling. Toulezan nou annan nou en ceiling kantite loan ki nou kapab pran pour ki nou debt to GDP ratio i pa vin, i pa kapab vin, pa enkontrolab, an deor kontrol, if you see what I mean. Pour le moman i pe apros 50 poursan, parey ou konn tre byen, e nou, nou le kit li dan sa rezyon. I kapab mont 60 poursan, me selman lafason ki nou pou servi sa bann loan, nou pou respekte totalman sa yearly ceiling pour fer sir ki nou debt to GDP ratio i pa vin 100, 120, 130, ki pa soutenab e konmans afekte nou bann rating parey Fitch, lot, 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 lot. Nou annan en lekip Minister Finans solid ki pe fer sir ki sa pa arive. OK? Petet en pti pe revizit deta dan nou konnen, nou focus lo, mon kapab dir, trwa sekter prensipal, lasante, lenvestisman, apre, byensir, mon kapab dir en pe lo militer, relasyon militer, akoz nou koz en bon pe lo la. Akoz ou deside pour konsantre sa bann vizit lo sa bann size prensipal? Non, akoz i tre enportan, nou annan en target 5 an devan nou e nou bezwen fer sir ki sa ki nou'n promet lepep Seselwa, nou kapab enplimante, realize. E given groser nou lekonomi e aktivite lekonomi ki nou annan, tourizm ek lot, i pa pou tro fasil pour nou etabli sa rezilyans ekonomik ki nou ti a voudre san kooperasyon bilateral. E larme i enportan, defans pour nou i enportan ki nou kapab pli byen vey nou lanmer. Nou EEZ, parey ou konn tre byen, apepre 1.3 milyon kilomet kare. E pour en pti pei parey Sesel, pour nou sirvey sa, i pa fasil. To the extent ki dernyerman nou'n deside pran bann polisi drastik, parey search and destroy. Basically, nou pe anvoy en mesaz ki nou napa letan pour tay deryer bato, E letan nou tyonbo bann bato drog, lapes ilegal, nou detri li sir plas. E sa pe marse akoz nou war mwens aktivite bann bato drog dan nou lanmer, bann dav Iranyen. Akoz zot konnen nou mean business. Me nou bezwen batir nou kapasite. SPDF i en keksoz mon pe le moderniz li, pa zis lo lanmer, me osi lo later, pour ki dan levantyalite en konfli lo later Sesel li menm li, zot ava bokou pli byen plase ki zot ete ozordi pour defann Sesel. E se pour sa rezon ki pour mwan i annan en rol enportan. Lenfrastriktir, mon'n koz ek ou lo la, petet Minis ava koz en pe lo transportasyon li menm. Bann nouvo devlopman, bann negosyasyon ki annan, tousala i an liny avek nou manifesto pour etabli sa Sesel ki nou le vwar pandan sa prosen 5 an. Petet Minis, ou ti kapab koz en pe lo sa ki zot apel e-mobility. Bonzour Prezidan. Morning to colleagues. Bonzour tou dimoun. Ok, lo kote e-mobility, parey nou'n deza koz lo la oparavan, zot aware, nou pe travay lo en gro proze pour nou regard bann EV buses, electrical buses, Sesel. E parey dan manifesto, nou'n fer resorti, nou pou bezwen fer sir nou annan en transport system, not only effective, but and reliable, but osi konfortab pour nou bann zabitan. E enn bann keksoz ki, par egzanp, not only elektrik ki pou annan less, parey nou dir an Kreol, sa bann gro gro lafimen, tou kou dimoun pe koz gro gro lafimen lo semen, pou ganny redwir, me konfor osi i pou la pour nou bann dimoun. I pou annan aircon, bis pour aircon, nou pe regard bann seat osi, pour fer li ase konfortab, me osi ase dirab. Nou bezwen balans sa de. E nou pe osi, the famous Wi-Fi dan bis, nou pou fer sir i annan osi. E menm nou pe fer li en pti gin tinted, nou pe regard son laglas en pti gin tinted. So basically, nou pe anmenn as much konfor pour nou bann dimoun. E petet mon a demann, mon a pran sa lokazyon pour mon koz ek bann popilasyon pour dir annou ed nou, siport nou pour servi bis byen, pour nou tou kapab servi. Akoz plan osi, se ki si nou improve the public service, parey nou anvi improve, e nou ganny korperasyon tou nou stakeholders, i vedir nou pe ede pour not only improve the public transport li menm, me nou pe get trafik osi. Kekfwa bokou plis dimoun a atann pour servi bis, i part and parcel of revwar traffic management ki nou annan. So sa i proposal pour nou vini. In terms of quantity, nou annan de bis ki pe vini lafen Avril, ekspekte, si tou keksoz i mars byen. Sa de bis pour en trial, akoz mon ganny bokou kestyon parey pe demann mwan, be pour mont La Misère sa bis elektrik, pour fer sa bann montanny ki nou annan. Tousala nou'n revwar, mwan menm mon personally avek mon lekip, nou'n al, lekip SPTC, e menm PUC, nou'n al vizit bann landrwa kot zot pe fer, nou'n al mont lo sa bann bis. Wi, zot napa kekfwa sa montanny La Misère, me selman zot in garanti nou ki gradient, tousala i ok, nou pou napa en issue. E nou pe travay ansanm ek tou stakeholders pour nou fer sa proze marse. Ler sa de bis i vini, nou pou fer lesey avan ler nou kontinyen pour go ahead avek plan se pandan 100 bis ki nou pou vini, ki pou vini anba sa LC, e pour nou kapab ranplas tou sa bann, parey nou dir, bann vye bis ki la, ki lo semen. Selman nou pou, stratezi pour le moman, se ki nou pou kit en hybrid lo semen. Nou pou annan toulede, nou pou annan bann bis elektrik, me byensir nou pou annan osi bann low emission bus ki nou deza annan en pe lo semen pour ozordi, konmela ozordi. So nou pou annan sa hybrid lo semen, me nou focus la e pour nou travay dir, anmenn 100 bis, once ki nou'n teste ek sa de ki pe vini an Avril. Pa konnen si i annan okenn lezot spesifik kestyon zot ti a kontan lo... Sorry? Si ou le met li konmsa, nou'n fini, even mon bann teknisyen lo kote PUC. Si mon kapab dir, lo kote bis li menm, nou kapab dir nou'n avanse. Sel keksoz ki nou annan, nou pe travay ansanm ek PUC, akoz parey zot konnen, bis i bezwen sarze. So i annan charger ki vini, i annan son transformer, e sa ki mon kapab dir ki fer nou staz proze, me selman nou'n fini overall, nou'n fini ganny lagreman, i kapab arive, la nou prezan nou pe regard bann lekipman. Prezan lo term proze, of course, i anba en lagreman ki Prezidan fek koz lo la. So wi, nou bezwen prezan met tou sa ladan en proze e submit pour nou kapab move ahead. At the same time, sa de bis li i separe, in fini ganny organize, li sipoze dan pei. While nou finaliz sa bout, prezan by the time nou ganny sa de bis, si nou annan okenn issue pour nou fine tune, pour nou revwar, nou pou fer li. Parey sa bann bis elektrik, i plis anvironnmantal, ouswa parey Prezidan pour trafik menm? I toulede, i environmental friendly. Byensir, konman mon pou dir sa, dimoun pou sote pou dir mon battery management. Akoz apre 7 an, batri li menm li, i en keksoz pour lanvironnman. E sa nou'n fer sir nou'n diskite avek supplier. E nou pou diskite once nou'n identify the supplier, pour fer sir ki zot pou repran sa batri. Mon krwar sa i enportan si nou pe koz lo lanvironnman. Lo lezot keksoz napa lenpak lo lanvironnman. Byensir, Sesel pour le moman, lo kote, it's not totally green. Lo kote bis i pou green, me lo kote input, which is the power, which is PUC, of course, parey zot konnen nou ankor pe burn fuel, so it's not 100 percent green. Me nou pe rod bann lezot fason, par egzanp, using solar, lezot fason nou pe travay avek PUC, en keksoz separe pour revwar bann lezot fason ki PUC i zer elektrisite. So to answer your question, yes, on the bus part, it is environmental friendly, including laranzman pour bann battery management after ki battery life in fini. E an term finans, ki kantite, ki leka avek ki mannyer zot pe run servis transportasyon piblik la right now, avek sa proze, eski i annan en diferans pour zot lo kou? Oh, byensir, byensir, avek bis elektrik, i totally reduce the cost. E se pour sela ki nou'n konmans, nou pe konmans fer desann, parey Prezidan ti anonse dan SONA, nou'n fer desann. E ler nou ganny nou bis, nou 100 bis, definitely nou pou kapab enplimant sa ki Prezidan ti anonse pour 6 roupi bis, ler nou ganny sa 100 bis. Akoz definitely kou i desann en kantite. Ok. Pour ki lannen apepre? Nou, in terms of, pour sa 100 bis, nou pe regarde lannen prosenn. Lannen prosenn, 2027, 28, akoz of course, i tou depan lo manufacturer. Apre, onnetman, i pou depan osi lo, ou konnen ler ou annan ou LC, i annan en prosedir nou bezwen follow. So nou pe travay ansanm avek tou bann lekip, even in India, even the Commissioner of India isi, pour nou fast track, pour regarde how fast we can, akoz nou bezwen, en, prezan ganny sa supplier, ki nou pou mete prezan, apre i bezwen al manufacture, akoz it's not something nou pe al aste on the shelf. So ler sa in ganny fer, mon pe regarde, within 2 years, nou pou kapab fer li. Si mon kapab fer li pli boner, nou pou fer li osi. E eski ou annan en estimation lo konbyen sa pou koute, sa bann bis? Pour le moman, nou annan estimation, me selman mon pou en pe konservatif lo la, akoz nou bezwen esper, nou vwar en supplier pour le moman, pour nou kapab konnen ki pe arive, nou vwar en supplier. So at this point in time, it's best nou regarde, ler nou fer tender pour sa project in India, lekel bann lezot supplier ki vini, akoz pri kapab varye, e mon'n ganny osi dir ki, par egzanp, batri, as the years go, batri, the price osi desann. So there might be a price. So pour le moman, mon le reste en pe konservatif lo la. Me nou pou fer en announcement, byensir, e nou pou revwar osi ler sa de bis i vini, in end of April, nou pou annan, petet nou pou move plis lo sa tender. Dan son konponan lasante, sa vizit mon'n tann Dokter Fanny dir ki aprezan nou pou ganny bon latizann. Eski sa i vedir pour dir avan nou ti napa bon latizann dan lopital? Bonzour Prezidan, bonzour bann Minis, bonzour manm lapres. Mersi pour kestyon. Mon ti a zis kontan fer en pti koreksyon. A okenn pwen mon pa'n dir pour dir nou pe al ganny pli bon latizann, ou latizann pa ti bon. Ki benefis nou pou gannyen avek Lenn, se an se moman, letan nou ti an India, nou'n siny nou en lakor. Nou'n siny nou en lakor, en lagreman, pour nou rekonnet sa ki nou apel India Pharmacopoeia. Savedir nou pe rekonnet latizann ki ganny manufacture dan Lenn pour nou kapab servi Sesel. Letan ki nou'n rekonnet sa, sa i ouver marse pour Sesel dan Lenn pour nou kapab aste latizann ki pou kout 60 a 40 poursan pli bon marse. E sa dan li menm, i pou ed bidze Minister Lasante, ki donn nou lespas, sa fiscal space, pour servi sa savings pour fer lezot amelyorasyon dan nou servis ki nou pe ofer. Dezyenmman, dan Lenn, nou'n ganny nou en don 10 nouvo lanbilans. E sa 10 nouvo lanbilans pou annan sis ki nou apel bann advanced ambulance, ki bann lanbilans sofistike, apre i annan 10, I mean, i annan kat ki pou bann basic ambulances. E sa lagreman ki nou'n sinyen ek Lenn pour donn nou sa lanbilans, in osi vin avek en diskisyon pour capacity building. An se moman Sesel, nou napa sa ki nou apel trained paramedics. Letan mon pe dir paramedics, nou toultan dir bann dimoun dan lanbilans paramedics Sesel, me selman, si nou pou teknikman korek, nou bann travayer lanbilans, zot apel bann emergency technicians, zot bann teknisyen ki travay dan lanbilans, i annan serten servis ki zot pa pe kapab ofer, ki en paramedic i kapab ofer. So en paramedic i parey ou kapab dir en dokter dan lanbilans ki pou tret ou on scene, kot ou'n ganny, let's say, ou'n konmans ganny latak leker, pou vin kot ou, pou konmans donn ou latizann, pou konmans sonny ou. So nou'n diskit avek Lenn ki, wi, nou pe ganny sa bann very advanced ambulance, e nou osi pe demann sipor pour, an se moman, ed nou avek paramedics ki pou donn nou letan, nou Sesel, pour nou kapab train nou bann prop dimoun ki pou evantyelman take over nou bann lanbilans, take over nou servis emergency. E lot laspe, lot diskisyon, se lopital. Lenn in garanti nou ki pou ed nou pour konstri en nouvo lopital. E mwan ek mon lekip, menm zour menm, son lannmen ki nou ti ariv Sesel, nou'n aktyelman zwenn pour nou diskit lo sa proze li menm, sa fasilite li menm, ki kantite lasanm nou bezwen, kantite theatre, kantite ICU. So nou pe an diskisyon entern pour nou bann spesifik, apre ki nou kapab prezant avek gouvernman Lenn pour evantyelman tender en kontrakter ou en konpannyen ki pou vin konstri sa lopital pour nou. Mersi. An term lo konstri nouvo lopital, eski zot in ganny en lokasyon ki zot pou konstri? OK, lokasyon kot lopital pou ganny konstri, i sa lokasyon ki ti ganny idantifye par gouvernman avan. So sa i pou Roche Caiman, zis apre roundabout kot Eden Bridge, si ou pe fer direksyon airport, lo kote gos. I annan en kare later la ki ganny earmark pour sa proze, e i pou ganny konstri la. Zis pour follow up avek son kestyon, ki pou arive avek lopital aktyel? OK, sa lopital ki nou anvizaze gannyen oubyen konstri pour en turnkey hospital. Turnkey savedir i pou'n fini konstri, i pou annan tou son lekipman, so nou zis pou zis shift, so nou pou sorti kot sa current lopital, nou pou antre dan sa nouvo lopital. So sa lokasyon, sa lespas, sa i ava lo nivo gouvernman pour deside ki pou fer avek dan lefitir. Mister, si mon annan en kestyon, nouvo lopital, pa konnen mannyer mon pou konmans sa kestyon. Selman de semenn pase, i annan en garson ki'n perdi son lavi avek en apandisit. Kot rimer i dir ki de dokter ti pe lager son aswar, ki pou fer loperasyon pou fer, ki'n anvoye kot li, in tournen son lannmen, e ler pou fer loperasyon ti'n tro tar. Ou konpran? Menm mwan, dan en ka personnel, 2023, mon perdi mon papa akoz en lagorz fermal. So, mon kestyon, nou pou annan nouvo lopital, eski nou pou annan bann dimoun kalifye ki pou ladan, akoz aktyelman, dapre mon lopinyon, nou pa lo en nivo standar servis lasante, an term bann dimoun profesyonnel, spesyalize, mon pe dir. Sa mon kestyon. OK. Premyerman, mon ti a kontan pas mon, well, kondoleans, ou kapab dir, pour ou pert ou papa. E dan sa premye ka ki ou'n mansyonnen, mon pe ekspekte en rapor lo sa case, so i pa ankor ariv lo mon latab. Akoz mwan menm, mon'n pran lentere ladan pour mon kapab dekouver kwa egzakteman ki'n pase san ki mon pran en en pozisyon, akoz mon bezwen levidans. An term servis, nou bann staff lasante, zot kalifye zot. Be selman i annan serten landrwa kot nou pou bezwen boost up, upskill. Se pour sa rezon ki nou'n fer en pe bann lakor avek Lenn e lezot pei kot nou kapab donn sans oubyen lespas nou bann travayer pour kontinyelman devlope e ganny plis skill. E dan le konteks kot nou bezwen plis knowledge oubyen lasistans avek bann lezot profesyonnel, nou pe kree en lespas, en lanvironnman kot i osi annan en platform kot nou bann staff i kontinyelman progrese e annan sa continuous medical education parey nou apele. Kwa ki fer ki nou napa ase Seselwa ki spesyalize dan bann domenn lasante? OK. Konman en pei Sesel, over the last, ou kapab dir 50 an, Sesel li menm konman en pei in envestir enormeman dan training pour nou bann Seselwa kot i konsern lasante. E lamazorite, plis ki 30 ou 40 nou bann Seselwa, i swa Australie, swa New Zealand pe travay. So, i annan sa brain drain, sa poaching ki'n arive over the years ki nou ti ekspekte ki letan nou train, i annan i vini, sa ki la i ale, i al spesyalize, lot i vini, ranplase, ranplase. Me letan ou war ki zot pa tournen, ou perdi 6 an, akoz i pran apepre 5 an a 6 an pour train en dokter. E sa ki fer ki prezan nou'n ariv nou en sirkonstans dan nou pei kot nou pe bezwen bokou plis etranze pour kapab soutenir nou sistenm lasante. E as we speak currently, lontan ti annan apepre 10, 15 etidyan ki ti al study medicine. Konmela sa nimero i redwir, kekfwa ou a ganny de, trwa par an. So, sa dan li menm li i enn de bann fakter ki pe fer ki Sesel, nou sistenm lasante, nou vreman depandan lo etranze. E nou annan plis dokter etranze ki Seselwa an se moman dan nou sistenm lasante. Sa sitiasyon poaching kapab arive, i bezwen annan bann kondisyon ki kekfwa bann staff ki nou train, zot bann kondisyon pa pe ganny satisfe, oubyen i annan bann keksoz an deor ki pe enfliyans zot, ki pe atir zot, ki mannyer nou fer pour adres sa? OK, Sesel i en, parey nou tou nou konnen, i en pti lekonomi. Nou pa konparab avek Australie, menm New Zealand, kot nou bann etidyan in al etidye. So, definitivman, zot osi, tou sa bann pei, menm Langleter, Australie, Lanmerik, zot osi, zot annan shortage dan dokter, si ou pou met li koumsa. So, zot pou sey tou fason pour pran sa ki ou bezwen. So, nou pa pou kapab zanmen compete avek en saler ki en dokter pe gannyen Australie oubyen New Zealand. Wi, nou kapab sey regard ki mannyer nou fer lezot keksoz pour atrakte zot. Me selman lo konteks saler, si ou met li egal, nou pa pou zanmen kapab compete. I pou zis depan lo sa endividi ki li i annan sa lanmour, sa patriyotis pour li retournen, pour vin travay pour son pei. So nou pou bezwen zis fye lo la pour hopefully zot tournen, hopefully zot vini. Me selman nou annan en diskisyon ki nou ti pe konmanse, ki Prezidan ti menm pronons lo la, kot nou pou sey annan en diskisyon avek nou bann diaspora, nou bann profesyonnel aletranze, pour nou gete si i annan okenn fason, okenn lakor, okenn sistenm ki nou kapab diskite, ki zot kapab ofer nou serten servis, menm si zot pa pare pour vin etabli zot permanan Sesel. Wi. Sa, premyerman, konsernan sa zafer 22% share, alor, 22% share dan Ewrop. So, mon konnen ou ti pronons ou lekor pour dir konmkwa zot in antre dan negosyasyon pour gouvernman kapab aste. E pa sa parey pour en mizazour la, serten kestyon ki la sou sa. Dernyen rapor mon gannyen lo la, se ki i an progre. Tou bann keksoz pe ganny fer. pour ki sa transfer evantyelman i vin pour pension fund, parey nou ti'n anvizaze. Lo sa 22% probableman nou pou bezwen fer envestigasyon, akoz i annan en bann manboulouk ki'n arive ki pe konplik bann keksoz. Ou konpran? Nou pou fer, e nou ava sorti avek en rapor, me sa prosesis i pe arive, dernyen rapor ki mon'n gannyen, e bomaten mon pa'n koz ek mon Minis Finans lo la, me selman i reste nou lentansyon pour pran sa 22% share Standard Chartered ki dan Nouvo Bank. Prezidan, si mon al lo menm laliny, apre lanket ki pou ganny fer lo 22%, i pou evantyelman annan de trwa non ki pou monte. Eski i pou ganny anmennen devan lazistis, ouswa i pou deryer latab? Non, mon krwar i en bon kestyon. Si sa ki nou pe tande la i ganny etabli, i annan dimoun bezwen fer fas ek lazistis. Ou konpran mwan, ou konnen pandan tro bokou letan dan sa pei, Sesel, en pei ki ris, i annan en minorite ki'n anbeli zot lekor. E bokou nou bann dimoun, ler ou al fer door to door, ou war zot kondisyon ki zot reste ladan, i kler ki sa pa kapab kontinyen. I annan dimoun ki krwar zot in ne e annan en drwa divin pour vin ris. Ou kapab krwar sa, me ou travay pour ganny li. Ou pa abiz propriyete ouswa resours gouvernman pour anrisi ou lekor. E lo la nou pou ferm ler bann rapor i sorti ki montre, si i montre ki i annan sa bann kalite labi. E mon dezyenm kestyon se, lo sa 22%, i annan plizyer lenstitisyon ki an zwe ladan. Eski i vedir ki neseserman dan enn sa bann lenstitisyon i annan enn ki koronpi, i vedir sa dan mon Koronpi en gro mo. Basically, prosedir li menm ki'n en problenm. Akoz premye keksoz ki ti devret arive, se ki first refusal, se ki Standard Chartered ti bezwen donn gouvernman Sesel. Prezan gouvernman Sesel ti ava deside si li i le, akoz nou ki majority shareholder, si li i le ouswa i pa le. Me sa pa'n arive, e kestyon se akoz. E akoz ti deza annan en pes condominium, pa condominium menm, consortium, ki ti'n fini ganny fer pour take over sa 22%. Mon pa pou servi sa mo koronpi pour le moman, me i annan plis ki sa than meet the eyes. Petet i ava en pe tro boner pour nou fer okenn deklarasyon, me evantyelman, ya, nou pou fer deklarasyon. Ok. E mon lot size i konsern alokasyon ki mer lavil i ganny interview. Mon rapel, sa bann operater ti dan deba, pour ti dir pour fer bann lapwentman vin en pti pe pli transparan, i ti a bon kekfwa si nou etabli en komisyon pour fer sa bann kalite lapwentman koumsa. E la nou war lafason ki kot bann manm Lasanble ki zot distrik i baliz avek lavil, apre pour donn nou non pour swazir. E letan ou gete, i sort of a political, si mon kapab servi sa mo, political appointment. Ou fer en pti pe reaksyon. Kontrerman avek sa ki ou dir, i en bon pe letan depi ler pratik, se ki bann distrik ki baliz avek lavil, se zot ki swazir mer lavil. Oparavan, lo komansman menm, letan Madanm Benstrong i ti ganny apwente par Prezidan. E pour donn li serten lezitimite, akoz partou dan lemonn bann mer lavil i annan eleksyon. Pour donn li serten lezitimite an term eleksyon, nou ti dir pli pros ki nou kapab arive, se ki manm parlman ki zot, zot ganny elekte, zot, zot elekte sa mer lavil. Ouswa zot swazir sa mer lavil. Ouswa zot anvoy rekomandasyon pour mer lavil. I annan en lalwa ki'n ganny drafte, i annan plis ki 5 an, kot ti pou annan eleksyon nasyonal pour mer lavil. Me sa lalwa, nou pa konnen kot i ete. E ozordi nou annan en sitiasyon kot nou annan en mer lavil, pandan 5 an in acting. Ou konpran mwan? So, in ariv ler pour nou apwent en mer lavil. E ankor nou retourn kot Lasanble Nasyonal, nou'n demann ek zot akoz i annan en kantite dimoun ki'n apply, pour anvoy omwen trwa non kot mon lofis, e mon ava swazir dan le trwa lekel ki pou vin mer lavil. Nou bezwen pran en desizyon. E en desizyon pou ganny pran lo lekel ki pou vin mer lavil. E defwa, sa kestyon en komisyon ki pou fer bann appointment, eski sa i ankor en koze, swa nou pou war keksoz koumsa? Mon krwar pe koz lo sa Public Service Commission, i pa en keksoz ki, parey ou konnen, dan nou manifesto, i pa en keksoz ki vreman nou'n konmans travay lo la. Me selman i annan serten plizyer amannman ki nou pe al fer dan plizyer lalwa, sirtou o bann lalwa kot CAA i fer appointment dan egzekitiv. OK? Nou pou deal ek tou sa bann lalwa pour tir CAA ladan, pour li kapab fer sa ki sipoze fer anba nou Konstitisyon, se responsab pour appointment bann dimoun, bann constitutional appointees. E nou lentansyon se ranplas sa bann lenstans par en komisyon, ouswa petet menm en board, ou kapab apel en komisyon or en board, ki ava fer rekomandasyon avek Prezidan pei pour appoint en dimoun. En ti kestyon final, nou aprann konmkwa i annan delegasyon sorti kot Linyon Eropeen ki dan pei an se moman. Eski zot travay, zot pe vin fer isi dan pei, i annan pour fer avek sa Seychelles Sustainable Fisheries Partnership, akoz nou konpran konmkwa i sipoze ekspire la, sa? Well, actually, nou Fevriye, wi, i ekspire sa mwan. I annan bann negosyasyon tough ki annan de mwan pe arive. Ale vini, nou'n mont Lerop, zot in desann isi. Toulede kote pe tenir pozisyon. Taler mon pe zwenn sa msye ki annan sa delegasyon. Nou panse ki nou dwatet kapab pe ganny plis avek nou lanmer, nou delo sale ek nou pwason. Ou konpran mwan, pandan tro bokou letan, nou'n ganny soule peanuts dan sa zafer. E Linyon Eropeen, malerezman, akoz zot annan bato, zot pli for, zot kontrol plizyer lezot keksoz, mwan, mon pa menm servi sa mo bully. En pti pei parey Sesel. Nou sitiasyon an term lapes, napa gran diferans avek en pei parey Niger avek son uranium. Kot Eropeen i pran tou pour zot e i donn nou petet zis 1 poursan, 2 poursan. E se sa ki pe arive. Sa lendistri, se en multi-billion dollars industry. E nou Sesel, nou ganny nou zis 10 milyon. 10 milyon, e sa ale pour 6 an, ou pour 3 an, swa 2 an, kantite letan ki sa kontra i soz. Ou annan ou lenflasyon, ou annan kantite keksoz ki pe arive, e nou pa benefisye. Nou, nou santi ki sa pa fair ditou. So nou pe met nou lipye ater, e nou pe dir avek European Union, gete, in ler pour rekonsider poursantaz ki ou ed Sesel avek. E ozordi, zot in desann, e nou pou repet sa ankor. Ki zot pa kapab kontinyen eksplwat bann pei tier monn koumsa. E leksplwatasyon. Ou war? E nouvo gouvernman, nou gouvernman, parey ou konnen, i en gouvernman ki pa krwar dan sa bann keksoz. So nou pou sey nou mye. Sey nou mye. Prezidan, mon annan en dernyen kestyon konsernan bann viktim CCCL. Bann lekel? A, viktim CCCL. Leksplozyon. Ki pou deveni avek bann ki'n ganny zot lasistans, selman zot, i pa'n ase. Akoz bokou, laplipar ler ou gete bann ka, bann dimoun pa'n reisi kapab remet zot an plas malgre lasistans ki zot in gannyen. Tre, tre bon kestyon. Bomaten, nou fek finaliz sa ki nou apel TOR, Term of Reference, pour komisyon dan lanket CCCL. E nou pran kontak ek en ziz ki pou vin diriz sa lanket. E baze lo lanket, gouvernman pou pran serten desizyon. Mon krwar konpansasyon i pou en issue ki pou leve. I annan ki pa ankor fini, me i annan pa'n ganny nanryen tou. Ou konpran mwan, akoz mon'n al Cascade en kantite fwa, e mon'n vwar sa lenzistis dan distribisyon bann resours ki ti'n gannyen pour kapab rezoud sa problenm. I met bann kou adisyonnel lo gouvernman, nou deza annan TRNUC, nou annan lezot dimoun ankor ki pe rod konpansasyon. E mon lopinyon personnel se ki nou pou annan en responsabilite pour rod larzan pour kapab ed sa bann dimoun. Mon pou fer li mon devwar, Nou a gete ki mannyer nou gannyen, kot nou al tap laport, etcetera. But nou annan en responsabilite moral pour ed zot, akoz i pa zot ki responsab pour sa ki'n arive. E lanket i ava montre ki kalite neglizans ki'n lead to sa. Evantyelman, si lanket i devwale ki annan en responsab, i pa pou devwar sa responsab pour dedomaz sa bann viktim, akoz i pou gouvernman menm pour dedomaz sa bann viktim? Wi, non, non, sa ki ou pe dir, bon, sa ki ou pe dir, bon, nou ava get bann aspe legal, lasirans, tou bann keksoz, en. I posib ki gouvernman menm ki responsab endirekteman. I posib ki i annan konpannyen ki responsab. Nou ava gete, e apre nou ava pran en desizyon. Sitiasyon ki legalman i konpleks, i pa sitan senp, me nou ava deal avek a son moman apropriye. Bon, nou bezwen konmans o konmansman. Ok, sa, nou ava pran dernyen kestyon. Ya, en pti follow-up. Vi ki ou'n dir annan dimoun pa'n ganny nanryen, petet pour diferan sirkonstans, sa lensidan ti arive en fason ou en lot, zot pa'n arive, swa zot pa'n fer formalite byen oubyen lezot rezon. Eski ou pe dir pour dir sa bann dimoun ki pa'n ganny nanryen ankor annan sans pour zot kapab vin devan pour vin met zot case? Wi, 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 of course. Nou pou bezwen annan serten obzervasyon fer a nivo Cascade li menm li, pour gete si sa claim i genuine. I annan bann claim ki genuine, mon war i pran Delize. Ou konpran mwan, i pou kapab vin devan. I annan dimoun par linyorans, ouswa i annan dimoun, ou konnen dan Sesel, i ankor annan, i ankor annan sa. I annan dimoun ankor ozordi la zot ankoler, me selman i ankor annan. Letan ou en serten kalite msye, ou ganny ou lakaz vitman, si ou ti annan en letaz, ou ganny de letaz. Ou konpran mwan? Letan ou en madanm isi laba, ou konpran mwan, ou mizer, ou whatever, mon pa le servi bann lezot term, personn pa enterese ek ou, ni pas kot ou. Ou war, e bokou sa bann dimoun, se zot ki ozordi pa ankor ganny nanryen. E ou'n war, ou'n Cascade, ou'n war.